Geirvert, sæll og blessaður. Blessaður. Hvað séu gott? Ég vil góðu bara. Þú ert komið brotajárnið komið heim. Já, rusli kom loksins. Og að þarft að smíða nýjan? Nei, hann slapp nú. Þú semst ekki að smíða klónin hérna hinum einn? Nei, nei. Hann að Dolly? Hann Dolly? Nei, ég aðeins að hjálpa til við það bara. Þú hjálpa til við það? Já. Þú ert með málsetningan að hann verði alveg eins. Já, ég þarf að fara að breiða yfir hann sko, svo þetta verði ekki alveg eins sko. Já, meina, já. Það verður kannski öðrum litum. Já, maður veit það nú svo ekki. Nú það ekki? Hann er svo skotin í mér. Þú ert föður ímyndans. Já, já. Eða er það eitthvað annað? Já, kannski er það annað, ég veit það ekki. Nei, við skulum ekki ræða það hérna. Nei, nei. Hérna, það bílaði ekki til þér í Ameríku eða? Nei, ég held ekki, ég... Nei. Býtu nú hvað minnir og heldur ekki. Ég held að við sprungi eitt tekk, minni mig. Já, ég held að var að segja það, þú vissir ekki hvort að þið bílaði. Nei, það var einhvern veginn slapp allt saman. Já. Ekkert vesen. Mótorinn hefur komið heitt út úr þessu? Ég veit það ekki alveg, hann allavega fyrir í gangu og svona, ég ætlaði svona aðeins að fara, hann búinn að geta svolítið mikið rík, sko. Já, ég ætlaði að hérna, þetta þjöppumælan og jafnvel að taka hann úr og bara rúlli yfir hann. Það er eina raunar eina sem þú búinn að gera síðan hann kom úr gamlum og það er ítt honum út í hot. Ítt honum, ja, ég freyf hann líka, þú sér hvað hann er fyrir. Ok. Hann er svo ný, hann er svo ný. Ha. Ég er ekkert búinn að Hvað hérna, hvað þá planir nú þannig að hún styttist í næsta sísón? Já, það fara að styttast í það, sko. Ég ætlaði að fara yfir mótor sennilega. Já. Rúli yfir skiptinguna líka. Svo ætlaði ég að... Útaðir, út að fara yfir mótornum. Hvað gerirðu? Opna bara og þú veist, slitt mælan og bara skoða hann, skiljur, eða sé eitthvað orðið. Fyrir það sem ekki vita nákvæmlega hvað þú tala um. Þetta er aðalega bara að skoða... Taka hann alveg í hérna. Tekur hann alveg sundur? Já, skoða legur og svoleiðis og skipta þær ef það sér eitthvað á því og svo ætla ég áður ég tek hann úr, þá ætla ég að þjöppumælan. Ef hann er eitthvað skrítið þá þarf maður að skoða hérna hringi og skipta þá og bara hafa þetta í lagi, sko. Já. Var hann eitthvað farin að haga sig við það? Mér finnst hann bara að vera farin að dala aðeins með hvernig hann var fyrst, sko. En svo geti það alveg verið eitthvað skinnjarabíl, þá bara eftir að skoða þetta, sko. Ég ætla allavega, en ef hann er góður á einhver þjöpp og svona, þá ætla ég bara að taka sko pönnun undan og kíkja á legur. Já. Og hérna, en skiptingi fer úr, hún verður sko opnuð. Það er powerglide eða ekki? Jó, powerglide, sem að maður keypt nýji, sem sagt, sko gamla bílinn tók síðasta sísjónu á því, sko. Já. Svo opnaði hana, þegar ég sett hann í þennan, en ég skoða hann ekkert í vetur, sko. Nei. Þannig að það er alveg komið tíma að líta allavega á hana. Er það þá, hún tekin alveg spaða til diska skoðaðir í henni og allt svoleiðis? Já, bara rúla bara yfir þetta. Það er hluti sem þú gerir bara sjálfur það? Já, já. Og svo ætla ég að bara, já, rúla yfir, ég ætla að taka drífin úr honum, skoða já. Þau, skoða allavega öxla, setja nýja feiti drífin. Í þetta og... Drífin, það fór nýju tóma framan aftan? Já, það er nýju tóma framan og svo er 975 kökull aftan, svona sjálfstætt. Það er bara standard úr í rauninni Ford Expedition. Það er sem að það ekki sé bílinn á því, sko. Nei. Þannig að svo bara svona fara yfir bara krossa og drifsköft og allt þetta drast. Ég ætla að taka depparna úr. Stoppum aðeins á aftur rauninu. Já, já. Það var vesinn hjá þér í sumar, það ekki? Það var aðeins að brjóta öxla. Og þið funduð út úr því, það ekki? Jó, sko, það var bæði það að stífurnar voru ekki alveg rétt stilltar, þannig að hann náði of langt inn. Já. Og svo var sko nálalega á drifinu. Já. Og sko Raggi Skúla smíðaði sko kopafóring og tók í rauninni sko paktósina og þessa legu úr og þá gæti hann haft hana svolítið breiða. Já. Þetta græðið nýr á sko Ljónstöðum. Og það, ég held að það sé það sem að komi til með að halda alveg núna. Það er lausnin ykkar. Já, við höldum það allan. Það er náttúrulega bara búið að taka Ameríku á því og búið, sko. Já. Og það er ekki, komin, það. Nei, það er ekki komin reynsla. Ég braut þess að einn öxul á Egilsstöðum og svo tvo á Akureyri. Þetta er allt sömu megin. Já, þetta er allt sömu megin. Já, svo fóru að spá í þessu því að þegar hann var hlýðurhögg, sko, gefur hann aðeins eftir allt þetta sko, játnadrasl, þá var hann sennilega verið að ná út í enda. Það er hreyfingan og stýfingan hjá þér í keyslu bara sem þú talar með það. Já, þetta bara hreyfist, þetta fer alltaf stað þegar það kom þessu högg, sko, þetta var alltaf í hlýðarhöggi, þá brotnaði öxvöllin. Aldrei í þess að það þurfti ekkert að vera einn átak, sko, bara hlýðarhögg. Þannig að þá var hann, svo skrúið hann aðeins utar,
sko stífuna, það er þetta hérna stillið á honum sko. Okay. Og þá er raunin höldum við að þetta sé búið. Það var náttúrulega bara seinni daginn á raunin Akureyri sko. Eftir að ég braut öxil held í annarri braut minni mig, annarri eða þriðji, man ekki hvernig það var. En reyndi ekkert á þetta í Ameríku svona hliðar? Jú, hann reyndi kannski á þetta en samt kannski ekki eins og maður vildi sko. Þess að vera alveg skoteldur. Ég ætla bara að láta reyna á þetta sko. Það verður svona sísónu sem reynir á það, það er ekkert einhver æfingar fyrir. Nei, maður náttúrulega pröfa þetta, þetta er aldrei einhvern veginn sömu átök í keppni og þegar maður er að pröfa þetta. Nei. Þannig ennir maður ekki einhverju veltuvesinni og... Nei, það er svolítið ekki. Og einhverju svona brasi, sko. En út í Ameríku þá vantala ofbóstandrygg. Já. Bílarnir hurfu þarna í brautunum alveg. Já. Var ekkert loftvesen hjá þér með síðurnar eða? Nei, það er náttúrulega fer svo mikið í gegnum þessar síður líka. Það er bara rík inn í öllu, hérna, sko, sógreininu og því, sko, þess vegna vill ég svona kíkja á, sko, þjöppuna. Þú er búin að sjá það? Já, já. Já. Þessar síður er ekki alveg, ég ætlaði að skipta síðan hérna þann síður. Hætta með þessa síu sem þú getur skólað og seta bara einhverja svona vörubíla síu eða bara pappa síu. Ég skulle lyftara síu. Já, bara svona stóran hólk eins og úr einhverju svona hérna þetta gröf og svona dóti. Já. Það var bara svona massífur hólkur. Þú bara þá tala einnota síur sem að þú bara hendir þá. Já, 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 já. Þú telur það að vera öruggara. Já, þær eru allan að síja miklu betur sko. Þannig að ég ætla allan að prófa það sko. Okay. En svo kannski fyrir vatnasulli þá þyrfti maður kannski geta sett þessa síur í sko. Hina náttúrulega lokast bara alveg að það kemur vatn í þær. Já, já. Hina þola það betur. Já, já. Það þola það betur, sko. En þá er þetta ekki í rykveseninu. Nei. Rykvesin er svo sem ekkert mikið hérna heima, hann er aðal úti því að alltaf rykningin hann er alltaf blautt eftir sem eru mín. Það er ekki bara eitt staður sem hafði rykvesin hjá okkur. Það er náttúrulega Egilsstaðir er svakalegt rík, sko. Svo er náttúrulega getur alveg verið rík allstaðir eða sé búið að þurft ef að það hittir þannig á. Jú. En það er svo sjaldan. Sem sagt, afturhásingin, þú heldur að hún sé afturhásingin, aftur drifið, það sé orðið skotar. Já, ég held það, það er svona við erum að vona það, sko, þetta allavega lítur mikið betur út heldur en þetta gerði. Já, en framhásingin? Ég ætlaði bara að rúlla yfir hana, hún er í fínu lagi. Hefur eitthvað brotið öxlaðið framan? Nei. Síðan þú settir hann undir þess að segja? Nei. Þessi hásing fer undir hann þegar hann er nýrbíllinn eða ekki? Jú, þessa kaupi af, sko, Ingo. Já, GK-bræðurinn. Já, hann er að smíða þetta helviti flott stykki. Já. Og svo keypti ég sko RCVF-öxl í hann og svona, sko, tvöfalda liðið að þannig þess að með þess að ég náttúrulega sko, óbrjótarlega innan gæsalapa. Já, það ég held að hafi engin öxl brotnað í svona hásingu síðan þetta fór undir. Það eru margir með þetta núna. Ingo byrjaði með þetta örugglega fyrir það er örugglega 4 ár síðan, sko. Já. Og hann braut ekki neitt, sko. Og það eru nokkri með þetta núna. Bomban og Ingvar Víkingur og það fullt að liða með þetta. Það er engin í neinu veseni með þetta. Ekki þess að ég maður. Þannig að þetta er skotelt. Það virðist vera það. Þetta sé svona skotelt stykki. Er þetta það gott og þarfti ekki að auka öxla með þessunni? Já, ég blikkaði hann sko Ingo, hann á nefnilega hérna þetta auka, það ég held að sé að mig allir fá þá lánað ef einhver brýtur eitthvað. Já, ok. En ég held að það sé að það er þá bara að vera einhver óhefni held ég ef þetta brotnar. Já, ok. Framstífurnaðir hafa komið vel út eins og aftan líka? Já. En þurftir ekki... Við breyttum aftur stífunum sko. Þurftir ekki að styrkja þér? Nei, sko hlýðast, jó, það var sem sagt frá því voru smíða fyrst, þá var þetta reyninni þetta type 2 eins og þið segja. Já. Þá þráin og sko Maggi, þeir sem sagt breyttu þeim aðeins sko. Í stafliðinni? Já, settu krossirinn inn í þetta og minkuðu sko beiguna, það var svona brotin en það tók hann aflíðandi og en það hefur ekkert komin eitt svona almennilegt högg eins og skeði þarna á Akranesi. Nei. Það sem að hins tíma fór sko. Það þurfa vals niður þannig að síðustu brotin eða ekki? Jó. Það vantar svona fáaleg massi tök til þess að vita hvernig þetta er en þetta er allan mikið sterkar heldur en þetta var. Já, ok. En það hefur bara fannig þessi eina stífa hjá mér og búið. Já. En svo vorum aðeins að skemma hérna skástífurnar eða þú veist það. Já. Já, það voru sko beinar báðar. Það voru sko beigðu hann aðeins upp. Já. Já. Það voru að ná niður þegar hann
Við skoðum það hjá þér. Fjaðraði niður, já, já, við vorum búin að kíkja á það. Kíktum á það og tókum skoðum myndum allavega. Já, þá var farið upp, sko, það við höfum ekki skiptið neina síðan, sko. Varstu ekki lent í grjóti þar að? Jú, hann var bara, þetta var að fara svo, jú, þetta langt hérna niður, en hann hann var búin að færa hann upp með 5 og það virðist bara að vera nóg. Já. En sem komið er allavega hana. Sko, við erum búin að, þú veist, millikassinn. Það er bara ljónakassinn, aldrei að kíkja á það. Aldrei, ekki skipt olíu? Danni keyrði nú olíulaus heilt sumar og það skipti engu máli, svo sem þetta bara olíu fyrir næsta sísjón. Ertu meina að Danna á grænu þrumunni? Já, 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 já. Danni vinnur okkar. Nei, þetta verið bara að vera alveg stikki sem þarf ekki að kíkja á. Bara skipti olíu og keyra, skotel stótt. Það ekki ekki að. En það, fjöðrunarkerfi, þú ert morið dæmfara. Já. Þú nefndir eitthvað við mig að þegar þú voru úti núna að þá hafi orið kallarnir eitthvað verið að skoða hjá þér? Já, þeir voru eitthvað svona aðeins að líta á þetta. Og vildu þeir gera eitthvað? Nei, þeir svona vildu ekkert vera lesinist í þetta. Voru þeir ekki að horfa á því braut eitthvað? Jó, þessi að þetta væri svo sem bara fínt, sko. Já. En þú veist, þetta getur þeir örugglega gert aðeins betur en... Þeir hafa ekki sagt þér hvað áttu að gera? Nei, þú veist, þeir sögðu bara að þetta væri flott, sko, þannig að þeir vildu ekkert vera hræðir í þessu. En ef þeir ættu þetta sjálfur, þá myndum við nú vænt að breyta ykkur stýtingum bara ekki. Það kannski eitthvað annað lefa. Já, já. En að þú ætlar ekki að fara í blásara? Nei, það er bara nýdró og stór vél, þá þarf maður ekki blásara. Er ekki blásari að koma hérna í sveitinu einhver staðar og, já, já. Og fyrir norðan? Já, við einhver rísablásari þar. 4,5 lítra? Já. Er það rísablásari? Er það ekki nýs og krakkadóti þar, sko? Er það rísablásari? Það hlýtur að vera. Ég veit ekki, ég þekki ekki þessar tölur. Já. Það er allari hermið til Skúla. Já, já. Er hann svona fullkomið hjá honum að? Þetta allar er mjög virkar hjá honum. Já. Þannig að það er ekkert að þetta setja út á það. Það er bara það er allir að klóna hann. Já, en svo sem með einu sem er með hérna, þetta Fordvél og svo náttúrulega hemikallarnir og hérna, og Aron, þeir eru náttúrulega konum blásari líka. Já, já. Það er að koma fullt af ykkur blásari núna. Þetta er framtíðin. Þetta er nýjasta tíska núna. Er ekki vandamál með nýtróðu líka? Jó, ég held að séu nú að leysa úr því, sko. Já. Aga eða Lindigas eða hvað þetta heitir, þeir eru ekki að flytja inn fyrir ykkur? Nei, en ég held að hann að Frank í slökkvöldæki þjónustinu ætlaði að reyna að græða þetta einhvern veginn. Það hlýtur að reddast. Danni eru ekki tekið þetta að sér? Ha? Danni eru ekki tekið þetta að sér? Nei, ekki núna. Hann var nú einu sinni í þessu. Já. En ég held að fá bara ekki kút, sko, og þá þarf hann að flytja hann inn, sko. Það er svo mikið vesen, sko. Já, ok. Hann á alltaf græður í þetta. Já. Hérna, næsta sumar. Já. Hver eru aðal keppinu þaðinir? Nú varstu öðru sæti til Íslandsmeistara, ekki? Já. Hver er að... Sko, það er eiginlega ómögulegt að segja, það er allir að vera svo góðir. Já. Nei, er ég sé þessi hérna, nei. Viltu ekki lefa fólkinn að sjá hverju þetta er, þannig að... Það verið ég sem við erum hræddir við. Já. Ég verið kæftur hræddir við það mest. En hann þarf náttúrulega að koma bílum sínum í lag. Já. Það er ekki nábarar með driskaft og sér ekki. Nei. Nei, ég veit ekki, þetta er einhvern veginn... Það er bara eiginlega meiri hlutin af liðinu sem er að getur hann inn í... Ég sko, ef þetta er í lagi. Þannig að það var mjög... Víkur kallandir og þeir helviti góðir allir. Já. Og bara allir, þú veist, sko Þórður allir og Aron er að fá nýja bíl, maður veit ekki hvernig það verður en... Hann er komið með insane, já. Já, og þú veist, þetta er bara... Fer ekki heim í þar á ný? Jú. Þannig að það er einhvern veginn og Skúli, allir eins og ég held að séu allir sem ætla að vera með aftur, sko. Já. Maður er þetta ekki heyrt af neinum öru nema bara Svan sem er þarna hættur, sko. Já, hann er farin að dorga. Já, þannig að ég held að sumari, næsta sumar geti orðið alveg geðvögt, sko. Þannig að þú ert ekki þetta... Mikil samkeppni. Þú ert ekki þetta höllir að það að þú verið meistari? Nei, mann alveg reynir eins og allir hinir, sko. Það þarf að vera meistarar, sko. Sjá hvernig spila stúru, svi. Það er gott að það þarf við þorfið í lagi. Já. Það verður kannski ykkur tímann. Við reynum allavega. Já. Erum ég þakka að kella fyrir? Takk fyrir.